Moin. Widzę tam kasztalne wnetkam do kwitle. To jest 9 dzień leżekwieta. Iść trochę. Będziemy mieli maj. A w maju maturę. A po maturach dzień dziecka. Koniec szkoły. I latne ferie. No i ale jeśli zanim to zostunie, trochę przed nami robota. Choć nie jedni korzystają z tego zimku, żeby choćby teraz na jastrę wziąć jakiś taki left w pleca i jeżdżą po świece, żeby obzerać piękne place, żeby cieszyć się rodą, ale wiecie co? O tym kitałecie. Ta roda jest pewna, a rozwinie się też w kulwaj. Na tym moment to szczęście, że w Warszawie to się dzieje w rechli jak na Kasiebach. Także jemda mógł 2 razy cieszyć kwitnieniem kwiatów i tym piękna, jakie niesie z sobą zimk. Nie mi ta strachu, to zaraz tyś dawaj przyjdzie, choć ze mną jetery jak pies. No ale my wiemy, że to jest derch, ta zima biedkuje się z tym ciepłym lefta. Z tego ta bardzo ta zdrów to jest najważniejsze, bo jak wam ta usa dba, to bardzo tam miałem łece do roboty, do tego świadczyło, co jest dla nas najważniejsze, dla nas Kasiebów, do trzymania Kasiebizny. To co tak wydaje, no to nie nic straciłe. Trzymać Kasiebizny. Jo, kiedyś, kiedyś to było bardzo normalny, bardzo powszedny. A dzisiaj tak nie jest. Dzisiaj my derch musimy myśleć o tym, że ten nasz kasiebski świat zależy od tego, jaki my jesteśmy, co my robimy, dokąd my idziemy. Co mi to są Kasieby.